أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой. Тахана шуна вовзуьйтуш ца вевзачарна вевзаш берш ворхӀ бу вайн махкахь. Цхьа дахар къонахчух сайна и дика вовзарна, гергара цӀийна а стаг хиларна, цунах ала бакъо ю сан. Цунах лаьцна кино яккха мегар дара олуш вара со цхьа волу дуьне, кинишка язйина, иштта цхьа даг чохь лаьттина ду суна цуьнан васт. ХӀунда аьлча нохчийн тӀаьххьаллера къу волуш волу стаг вара иза. Эвла бахаманна, нахана хьаштана, оьшучунна. Цуьнан цӀе Несархо яра. Иштта нахана Неса аьлча вевзаш вара иза махкахь, тхан эвлахь. Дала гечдойла цунна, шу марша цхьа иттех шо хьалха дӀаваьлла иза. Жимма сов хир ду. Цунах дийца ма дуккха хӀума ду цунах, иштта жима дерг. Цунах хьахо лууш хӀокху чудилла кегийрхошна, масаллина, муха хуьлуш ву бакъволу нохчийн къоман Ӏу, шен дахар къонах эр ду-кх вай. Иштта хилла лаьттина стаг ву иза. Тхан эвлахь мел долу дика а, вон а, массо а эвла бахаме хьашт хӀума лардеш, дӀахӀоьттина, Ӏуналла дина лаьттина стаг ву иза. Цхьа а цунах шена хуьлуш, дуьненан пайда боцуш, Делан дуьхьа а, тӀаккха нехан дуьхьа а лелла стаг ву иза. Дукха масал дитина дӀавахана. Масалш аьлча цунах дийца. Тхан эвла богӀу некъ галбаьлча цунна сагатдеш хуьлуш вара иза. Юрт чохь эвлахула чекхдолуш кхо-диъ татолаш ду. Нехан хьашт бахаманна, даьхнина лелош, и татолаш севцча, араволура и шен болуш болу накъостий вовшахтухий. Иштта жигархо вара и воккха массо а хӀуманна. ТӀаккха газ дӀаяьлча, ток дӀаяьлча, гуттар а араволий лелаш хуьлура и стаг. Шен машен яра цуьнан тхо кегий долуш цо ялийна. Тхан эвлахь дуьхьалчохь ГАЗ-24 олу машен ялийна цо тхо кегий долуш, цхьана Росси вахана. И цхьа машен лелош яра цуьнан, и хоьхкуш цуьнца даимана оцу гӀуллакхана дӀавоьжна стаг вара-кх и ша юкъарчу хӀуманна. Доккха шен хьаэца масал долуш, цхьаболчу нахана иштта хиларна веза а ца везаш, хьагӀ йолуш берш хила ма хуьлий. ТӀаккха и ларош а ца лалуш берш декъаза нах болуш бу массо а заман чохь, Дала царна маршалла дойла. Иштта кешнаш аьлча, къаьсттина ала дезар ду цунах, кешнаш цо муха леладора аьлча, со Россера цӀа вирзина хан яра иза, оцу хенахь жима стаг ву, 30 шо а кхачалц. ТӀаккха цо маьждигехь аьлча дона, дуккха хьабогӀур бу моьттура, со баьхкинарш кӀезиг бара. Цо боху, ша и акказиш кечйина ша ханнаш царех, хьада дезаш кегий нах беза шена. Цо билгалъяьккхина, зийна дӀавахана со, тхо арабевлларш кӀезиг бара бакъдерг, суна дуккха хир бу моьттура. Цо хӀун дора аьлча, хьалха ша дӀа а воьдий, Ӏай. Оцу лайшна, шелонашна юккъехула шен куьйга ша и акказеш хьуьнах орца а гоьдий, уьш вахьа а еттий, харжа а хоржий, лаха а лохуш. Леха езаш ма ю уьш. Оцу акказех до вай атагӀахь тӀулг болуш ду латта, чӀогӀа ахка хала долуш каш даккха, шен цхьа бетон шиъ-кхоъ чӀор долуш. Цунна и лахьта дечигех до и уппанаш а тӀехула тӀедохкуш долу. 7-8 яцахь, 6-7 сантиметр иштта тамме хуьлу уьш. И уппанаш тӀехула раз лач дохкуш долу. И аннаш акказех деш ду, и чӀогӀа йолу дера, атта яккхалуш йоцу дера. Иштта дона ша къа а хьоьгуш, цо ваӀда детташ тхуна башха, цунна гӀо дан хьадаха кегийчарна, кхузчу хан йолуш стаг вон хӀетахь, тхуна башха дагӀа а ца лууш дуй, оццул хӀуманна каде волуш, хьунар долуш, жигара стаг вара иза. ТӀехьаьжча цхьа буьрса а волуш, агӀор хьаьжча, Аьрзунах тарлора суна иза. Вуьшта ша иштта буьрса велахь а, ЧӀогӀа кӀеда-мерза стаг вара иза, къаьсттина зударшца, несаршца чӀогӀа кӀеда вара иза. Несарий чӀогӀа юьхь йора цо, жима ю, йоккха ю ца хьоьжуш. Цецбовлий цу несарша ораш хезна суна. Иштта лекханиг а олура цунах, кхин а цӀе йоккхура зударша шайна. Цецбовлий цу хаза вист хилча дуй, шайга хазахетий, там хуьлий хуьлура уьш. ТӀаккха вай махкахь болуш болу, цу хенахь хилла болу хьалхе йолуш Ӏелам нах бара вай. Мухьаммад-Бешир-Хьаьжи, Даки Жунид, тӀаккха ялхара, ялхой махкара Яхьъя-молла, кхин а берш суна цӀе яха ца хууш, Изновра, ткъа цаьрца зӀенаш лелайора цо, уьш вайца гергарлонаш, вай керлачу гергарлонаш долуш нах бара уьш. Цаьрца нана дукха юкъаметтиг лелош вара иза, царна тӀевоьдуш гуттара а царах дагаволуш хуьлуш вара. Ша динах, нийсонах чӀогӀа кхетам болуш стаг вара. Масала, тхан маьждигехь иштта цхьа хӀума юкъадаьлча, я рузбанахь хуьлу иза, цхьа меттиг еачи, къовсам баьлчи, неса олура, шегара ду ца олуш, дийца а дуьйций, ма-дарра хьенехан, минехан эцу диконехь элира хӀара, цо дийцинарг иштта ду олий. Дукхахьолахь цо оцу нахе, дешна нахе цо дийцинарг хьадалийча, цунна тӀетовжий совцуш хуьлура цхьа сацам боккхучу хенахь. Иштта дона, эс чӀогӀа дика долуш, кхетам лакхара, хьекъал лакхара долуш стаг вара неса. Цунах дийца ма дуккха а ду, соьга шадерг дийцалур дац. И тхан маьждиг хьадиллачхьана ЖимчӀатара рузба доцчунна важа долу пхеа маьждиг оцу ялх дийнахь пхи ламаз лардеш, Ӏуьйранна сатасий дӀа а оьхуш, молла кхойкхуш. И пхи ламазана кхойкхуш вара иза, ша юкъара ваьлча цхьанна тӀедуьллура цо кхайкха олий. ТӀаккха вай да вара цуьнан иштта гӀоьнча лоруш. Иштта 30 шарахь и маьждиг лелийра цо, ламаз дойтуш, хьалхаволуш, рузба доцучу хенахь, вуьшта вай ламазехь, рузбан маьждигехь. ТӀаккха иштта и молла а кхойкхуш, массо а хӀума лардеш, массо а хӀума дӀахӀоьттина лаьтташ стаг вара иза. И дӀаваьлча вай дена кхечира иза, и цо лелийнарг оцу маьждиган хьокъехь дерг. Цуьнан царна хуьлуш вара дада маьждиге воьдуш, вогӀуш, цул жима а вара вай да. Цкъа шозза а элира-кх вай дас: «Несегам дера кхочур вацара ша цуьнан цхьана коге, ша санна виъ стаг ларор вацара, цо лелийнарг лело», аьлла. Иштта цкъа а шозза олуш хезна суна вай дас цунах. ТӀаккха ша тхоьца берашца, масала, хӀинца цуьнан дакъа муха дара аьлча, дехьа-сехьа шинне агӀор урам болуш юккъехь лаьтташ ду цуьнан иза. Чекхволийла дара. Цхьа проходной двор санна олуш хӀума ду-кх. Оцу уьйтӀа ловш, ца ловш, ну, кегий долуш дуьйна, дукха уьдара тхо дӀаса. ЦӀеллиг цкъа тхоьга хьахьаьжна, тхоьга дош аьлла а вац иза. Цуьнан хӀусамнана а яц, аз чӀогӀа дика стаг яра, Дала декъала йойла иза. Цкъа а тхо човхийна, тхоьга вон дош аьлла а боцуш, иштта догӀана вара иза ша. ТӀаккха аса кӀеда-мерза волуш адамца дуй, оьшучохь буьрса хуьлуш вара. Цкъа кешнашкахь цхьаъ дӀавуллучохь, дӀа а воьллина, девлча собар денча нах аьлла, иштта вистхуьлура и маьждигехь, юкъара хӀуманна адам гулделлачохь. Хенахь ладогӀийша олий вистхила везаш хуьлура цуьнан. Ша оцу лардо лелош долу хӀуманаш царна юьрта хьаштех вистхуьлуш. Оцу кешнашкахь элли цо, иштта окхунна луш хӀокху-хӀокхул зуда ялийначу доьзал тӀера цхьацца туьма ду вай луш. ТӀаккха и дукхах болчара ца ло, вайн тоъа а ца тоьа. Кешнаш лело рицкъ ма, таро ма еза цунна. Иштта дона, и хьалахьара аша, и вахьдилла, и хьаоьцуш верг, лелош верг неса ша а вац. Иштта аьлча, цхьаммо иштта цхьа оттар еш, цхьа хьан гамо йолчо элира: «Неси, хьо хӀуманна хьалхе езаш ву хьо, ахь хохкуш волу машен ю хьан, таро йолуш стаг ву хьо, ахь хьайгара вахьдилла мегар ду и ахча», аьлла. Олу хӀума ма дац иза. ТӀаккха неса элира цуьнга: «Со хилла ву цигахь, хезна сайн ма-хаззара дуьйцу ас. Хьенех ша хьалхе езаш ма ву хьуна, оцу рузбан маьждигехь ша цкъа а рузбан хьалхара могӀара ша хӀотта а хӀоьттинехь, тӀехьара могӀара бен ша хӀуттуш вацара тӀехьара могӀара бен. ТӀехьара могӀара бен ша ца хӀоьттинехь, хьо цкъа а хьалхара могӀаре бен хӀуттуш вац хьо. Ша-м эцу хьалхара могӀаре хӀотта бакъо йолуш вара, ден а, ненан а агӀор. Хьо ма вац цига хӀотта бакъо йолуш цхьанний агӀор», аьлла. Далла ларвала хӀокху кешнийн хьокъехь, ХӀокхунна шайна хьокъалла воьдурх, цу къинах далар войла аьлла. ТӀаккха и ненан агӀо дика йолуш хилла ву иза. Шелара Эрснойх Хьажмурд олуш деш стаг хилла, Дала декъала войла иза. Цу юьртахь Шелахь къеди а лаьттина, иштта дона коммунистийн пачхьалкхо вай цӀера дахале деш нах хьокхуш хенахь, хьаькхна дона иштта дӀавайначех ву иза. Ишттанаш вайна бовзийта а, иштта нах хилла вай тӀаьхьарчех лаьттинчех, сайна вайна дера дуьйцу аса. Цуьнца йолу марзонна, лараманна, масаллина, кегийрхошна а хаийта. Цкъа вай эвлахь газ дӀаяьллера, Ӏайдара иза. ТӀаккха неса вац аьлча, неса цӀахь вац, цхьанхьа вахана ву аьлча, тӀаккха тхо Ӏаш ду, неса хьаваллалц. Аса элира сайн эвлахошка: «ХӀай нах, вайна оцу несийн хама мах бан ца хаьа вайна и дийна волуш. Цо лелош дерг цуьнан дукъ ца девза вай кхетамехь. И дӀаваьлчахьана цуьнан хама хуур бу вайна». Иштта хӀара газ кхидерг дона, сетташ дона, ара волуш, неса стаг оьгӀур ву вайна. Дуккха а дара уьш. Иштта оцу кепара бӀаьрг са а чу диллина, эвларчу нахана а, церан хьашташна а ваьцна стаг ву-кх иза, Делан шен дуьхьа. Дала цуьнан и къобалдойла, цунна ялсамани иза бекхам бойла, Дала декъала войла иза, иштта дӀабахана вай дай а, Дала къинхетам бинчех вай а дойла. Шуьга дӀакхачо лерина вара со, марша Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.